Fire and ice. This love is like fire and ice. This love is like rain and blue skies. This love is like sun on the rise. This love got me rolling the dice. Don't let me lose. Still falling for you. Still falling for you. Beautiful mind. Your heart got a story with mine. Your heart got me hurting at times. Your heart gave me new kind of highs. Your heart got me feeling so fine. So what to do? Still falling for you. Still falling for you. It took us a while. With every breath a new day. With love on the line. We've had our share of mistakes, but all your flaws and scars are mine. Still falling for you. Still falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. I'm still falling for you. Brighter than gold, this love shining brighter than gold. This love is like letters in bold. This love is like out of control. This love's never growing old. You make it new. Still falling for you. Still falling for you. It took us a while, 'cause we were young and unsure. With love on the line, what if we both would need more? But all your flaws and scars are mine. So falling for you, so falling for you, so falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. I'm still falling for you. Falling, crashing to my heart. Love you like this, like a first kiss, never let go. Falling, crashing to my heart, never breaking what we got. Falling for you. You got the password. Yeah, it's Jeffrey. Oh yeah, it's Tempo, babe. Alright. Shorty said, when are you be the one where they rock my whole world? You remain number one everywhere I go. Shorty said, now your face I dey see every time I lay down. You're my favorite drug where they hide me, oh. Only you, they make me feel like a real man, a real man. She tell me only you, they make me feel like a woman, woman. Yeah, baby be my love, would you be my lover? I do. You want me forever, we'll be together. I do. Baby be my lover, would you be my lover? I do. You want me forever, we'll be together. I do. Take me to your mother, I do. take her malone, I do. to your papa, I do. come answer my name. I do. Take me to your mother, I do. take her malone, I do. to your papa. I do. Baby, I will ride for you, cross the river now for you, making every dime for you, go the extra mile for you. I break the rules for you, make the moolah rain on you, keeping all the juice for you, nothing I won't do for you. Baby, only you, they make me feel like a real man, a real man. She tell me only you, they make me feel like a woman, woman. Yeah, baby, be my love, would you be my love? Te gusta ella? ¿Te gusta ella? Io voglio ella. Ara, devo le cose che ti vuoi. Oui. Oui. Ma cái sai là nó với cái gì thì nó đi mà gì cũng Just see to the beat. Irachabanyunjehova betunyebra olesige bwate bye bye iten hallelujah agigiten hallelujah gelen Hayya kagiwanyun en kokwet tugul kagobwa anyun sanikuk mama amukichomin bye bye. Asaitumdanya asaiwe songa mbele Winnie asaiwe let's enjoy this asai bridal treat asaiwe asaitumdanya asaiwe tumdanya asaiwe. Check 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 check. Kuja namna hiyo. Naomba wapi marafiki? Naomba marafiki wake Winnie, marafiki wape ndugu yetu. I want you to join this line. Asaiwe. Soka tuna nai asai. Winnie asai. Ai asaiwe. Asaiwe. Let's go side. Asaiwe. Wende asai. Hey. Asaiwe. Ona weka mikono. Asaiwe. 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 Asaiwe Asai tumdonyo. Songa tumbele namna hiyo. Aya, weka mikono juu namna hiyo, namna hiyo, twende. Hey. Asaiwe Asaiwe Kale nyonye. Hey, inye. Ay. Now listen, DJ. Tuendelee ama tusiendelee? Nauliza kule wenye mmeketi, tuendelee ama tusiendelee? Kuna marafiki hapa ndani? Hebu karibuni tafadhali. Marafiki, nataka all the friends. Aya, kina mama, marafiki, kina mama, marafiki ya mama wote, nataka hii uwanja ijae. Ametegetiense to enjoy wote, sawa sawa. Kwa hivyo let's go, let us join the line, let's go. Lenyo inye, hey, nyonyo. Bridal team, I want all the friends to follow the bridal team, all the friends to follow the bridal team. Go inye, ale nyo inye, hey nyo inye, nyo sigi. Tuibe nyo inye, kanyaga tu vizuri. Iye, nyo sigi gasenenge. Aha, iye, iye, nyo sigi gasenenge. Akina mama mnatulia tu hapo. Iye, kuja, iye, nyo sigi. Simama hapo akina mama, bariki yeye kidogo, wave kidogo. Hey, weka mikono. Iye, nyo sigi. Ale nyo inye. Twende in time with you. Weka. Ai. Hebu weka mikono juu tushangilie, wapi shangwe na vigele. Aya, twende. Hey. Sasa nataka mnifuate hivi, alafu akina mama mnawafuata laini baada ya hawa. Kuja. Alafu hao mnawafuata baada ya hawa. Aririri. Weka mikono juu. Harara. Follow me. Weka hivi. Hey. Anyi. Twende mbele. Sasa twende. Twende juu. Let's go. Ai. Tai. Saluti. March. Mbele. Twende. Mbele akina mama, fuata hawa. Fuata hiyo laini tu venye mlikuwa mna. Tai. Piga saluti. Piga saluti kidogo tu hapo, saluti ya Winnie, saluti. Hata nyinyi wenye mko hapo piga saluti ya Winnie, saluti ya Winnie. Hey, ige tabi engoma simi. Saluti tu bado shikilia saluti. Hey. Aha. Weka. Aha. Tunasema mbele. Tunasonga mbele. Mbele. Sasa weka mikono yote mbele jione. Weka. Sasa simama hapo kidogo, simama hapo. Simama hapo kidogo. Simama, weka hivi. Weka hivi. Kale anu. Unaonaje foto tu kwaje? Kale anu. Sasa weka chini hivi namna hiyo. Panda chini. Kale anu. Sasa weka juu wewe. Hey! Tafuta mwenzako, hebu angalia mwenzako, tafuta mwenzako, tafuta mwenzako. Tafuta mwenzako, tafuta mwenzako. Shika mkono ya mwenzako. Mwambie karibu analimwa. Asigigatke. Bebe, karibu. Salamia wewe. Asigigatke. Karibu. Kali, wewe asigigatke. Ngoja DJ. Ngoja. Tuendelee ama tusiendelee? Ni baridi ama ni joto? Sasa wana kuja hivi una kakibwan olingwong asikikatke kakibwan olingwong oye asiketoroi. Very simple and clear. DJ tuende kazi, tunafunza hawa. Shika tu namna hiyo. Hey! Wapi shangwe na vigelegele tafadhali? Hey! Enjoy! Ah! Kwa hiyo aya, salamia yeye, tuende kazi. Karibu salamu aya, twende alafu torach eyo karibu salamu asikikatke karibu alafu ai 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 ai, wapi shangwe na vigeleweka mikono juu namna hii. Salamu tena karibu anolingwa asikikatke karibu. Kwa hiyo twende mbele sasa, twende mbele, fuata mimi, twende DJ, twende sasa, tunasonga mbele. Hey! Ai! Wangapi wameokoka? Wangapi wameokoka wanapenda Yesu kidogo? Hakuna. Twende. Ai! Tembea. Nimetembea kote. Hey! Nimetafuta kote. Zunguka, nimezunguka. Wapi shangwe na vigelegele? Tembea. Hatuna. Nauliza vizuri, sherehe tunayo hatuna? Wini shika vizuri kwa maringo na madaha namna hii eh? Hata roba hii nayo imeenda. Sema hii imeenda. Hii imeenda hii kabisa. Yes, hii imeenda kabisa. Sherehe tunayo hatuna? Wini unaye hauna? Watoto naona wanaangalia sana sherehe na mambo inachemuka. Hebu makofi kwao kidogo. Au kofi ya juu. Twende namna hii. You say bo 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 bo. Hey! Bo bo bo. Peleka tu. Bo bo. Peleka tu namna hii. Usikido dance. Alafu na slide. Are you there? Once again lende juu. You say bo bo bo. Twende chini. Bo bo. Slide. Bo bo bo. Ala mnashika. Twende juu tena. You say bo bo bo. Chini. Bo bo. Alafu na slide. Bo bo bo. DJ. Bo bo. Haya fanya hivyo. Tuingoje tu hapo. Let's go. 1, 2. My hands, your waist, my heart. Awe. Una. Nikuna kuna. Acha wewe. Nikuna kuna. Hey. My lips, your lips. Hey. They touch. We kiss. Una. Nikuna kuna. Ai. Songa mbele tu kidogo twende. Hey. Hey. Once again tukiangaliana. Aha. Juu. Once again, my hands. My hands, your waist, my heart. Awe. Ni kuna. Hey. Ni kuna. Yeah. My lips, your lips, they touch. We kiss. Ni kuna. Ay. Twende mbele. Ay. Hebu tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Ay. Hapo tu. Ay. Kia tundani pole pole. Nyi mkiandanga huko. Asanteni sana. She loves. Hey. Tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi, makofi. Hey, makofi. Makofi kwao. Asante sana. Hebu tushangilie na tupige makofi kwa sababu ya hayo makofi tafadhali. Wangapi wamefurahia sherehe ya siku ya leo? Weka mkono juu hivi. Kama umefurahia sherehe ya siku ya leo, weka mkono juu hivi. Kama umefurahia, weka tena ingine chini hapa. Hello? Hii unaweka on your right, weka right juu. Weka hii ya chini. Weka vizuri. Yes, in kwa kikale yani kwa le in the tie. Hello? That is called mathematics. When I say drop it, it will make a pop sound. That is what we call chemistry. Hello? In the tie. Iwegu. It put in front, bring back, drop it. You understand English very fast. Thank you so much. Karibuni kwa sherehe ya siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa kazi zote ambazo zimeweza kuendelea na ile itaendelea. Haya yote tunaweka katika mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mbona sisikii sauti? Maombi ya. Bwana asifiwe. Asante sana. Alineta chama kataka kwa tukul nganyetab Jesu ale chamgei tukul. Nebo aeng amu kotokomi ngalalet. Ameche atacha ngaya ale karibu sana. Na muizi mko nyumbani. Nafikiria vile mambo itaendelea itakuwa mzuri. So karibuni sana, karibuni sana. Tupige makofi tafadhali, makofi. Asante baba, kongoi missing. Karibu bwana Bet. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumefurahi. Naona tumefurahi, na kwa sababu ya heshima ya muda na ile masaa tumepakisha ni kidogo, naona mvua ndio hii. Nataka tu nichukue nafasi hii niwakaribisheni nyote katika sherehe hii. Vile tumekaribishwa, asante kwa kukaribishwa na asante kwa kuitikia mwito vile tulialikwa tukuje. Sitataka kuchukua muda mrefu. Majina naitwa Hilary Bet. Mimi ni mzee wa kanisa wa AIC Lainguse. Tunashiriki na familia hii. Na bila kupoteza nafasi, nataka nimpatie muda hii mchungaji wetu achukue nafasi hii. Amesema kwa sababu ya muda hata kuchukua muda mrefu. So nataka nimkaribishe mnenaji wa siku ya leo. Karibu Reverend. Kwanza napenda kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ilasunat Jesu. Macha iboroindo nenwach amu kakoba saisiek ako takomi tuguk chechang chemi tainyo. Macha aib kityo boroindo nenwach kechereke ng'oliotab Jehova kiyomis Winnie eng ng'oliotab Jehova. Eng tienwogikab kolosunet 127 komwoe ng'olyondoni kale Ngot komatech Jehova kot, kobirtogei buch cheteksei. Ngot komarib Jehova nganaset, kokasu buch ribindet. Bo buch yeong'etosi kotako karon mising akotebye keny siomunyi akoame makatinik cheonyoliljini amu ikochin chechik chechomei ruondo. Kakibwa yu amu tumdo nebo koito. Ko koito ko kitoigei eng betusiek chekibo keny eng taunet kingokakwai chito Jehova taitya kokochi boisiet nekiyai chichoto. Ko kingokakotar kwai boisiet nekimunei anan kokochin kainaik tiong'ik. Koker Jehova kole inegei. Ako amu kimokomi biik alake, kong'alal Jehova inegei taitya kole kichengchini chito nekergei ak inendet. Kole agoi kechengchi chito nekergei ak inendet. Ko sikobit koito ko amu musingi anan lumeiwotab kapchi ko Jehova inendet mwenyewe. Ko kitoi Jehova koyai chito akoyochi chito nekergei ak inendet kotinye tuguk chekimokyin chichoto sikwai. Netai ko kimokyin chichoto chito neng'ololdos tuwai. Kimokyin chichoto yemite mbar nekikekochi Jehova kolechi orib akosember akorib logoek. Komache chito nepongoni tuwai akoker kole kakirib logoechata. Ko kitestai Jehova akekere katunisiet kong'ete kitabutab taunet akoi nebo ng'ong'utiet ko kakonyo Kiptayat Jeiso kakwal kaniset taitya kitun akikochi kwo koba kaa kipsengwet. Komi tumwek ak koiwek chemi kwenuni chemokyin Jehova chito netou konyi kotaune foundation ne ng'oliotab Jehova. Kotaune ng'oliotab Jehova nekamwa kole ngomatech Jehova kot koyae boisiet nebo buch biik cheyoe boisionoto. So Winnie kakibwa yu amu inye. Robert kekurech kebwa yu amu kemutwech olimbo akot Winnie. Ng'oliot neo nemakat eng yu konde Jehova koek lumeiwong'wong. Ngonde Jehova koek lumeiwong'wong komaeku buch boisionik choyoe. Maeku buch boisionik chotete. Maeku buch boisionik chosochini akolechini Jehova toretech kisulde eng boisionik chekimokyinigei eng sobenyo. Kakisomanwech eng koyun akobo manager nebo Abraham nekiyokto Abraham kwo olimbo biikchwak. Ko kit agenge nekatok eng yoto ko katok kole manager ak Rebecca ak Isaac ko kimakongengei. Kingowendi manager komengen kole awendi kapng'o. Ko kingoyoni akine Rebecca kole kaayan komengen kole une Isaac. Ako kiiyan amu ng'oliotab Jehova. Ngesoman eng tai yo kole amu bunu Jehova ng'oliondoni ko kaayan chichitoni. Amu bunu Jehova ng'oliondoni ko kaayan sandana nemongen. Amu ng'oliotab Jehova yemi muguleldo kobitu kalyet. Yemi muguleldo kobitu komong'unet. Yemi muguleldo komite chomyet akot kotom koker chito. Angen ale Robert ak Winnie ko kyong'alal chechang. Rebecca ak Isaac komang'alal akoi kityo kimuti manager ak nyeker Isaac konyonei kobwonei koweksei kochop kotab kamet asikotaget tonyi. Ko amache amwa ale eng betutab rani ko kakikoiten Winnie. Ibelumde ng'oliotab Jehova eng kong'ung. Robert, you are the head of the house. Ibelumde ng'oliotab Jehova eng kong'ung. Ko ye ilumde ng'oliotab Jehova eng kong'ung, kotonon kot amu mi Jehova kwenung'wong. Makoeku buch boisionikwok amu eng biik chematinye Jehova koeku buch boisionik akoeku buch ruondo noruitosi kaochelewan akong'etosi kotako karon taitya koek buch. Kotare ng'oliot nebo let nekamwa kole baibai chi nenyitat motienyi makiteweri yeng'ololdos ak bonikyik eng ormarich. Chito nenyitat motienyi tinye naet, tinye tetutik chekororon eng sobenyi. Tinye atebet nenyoljin ko makililondoi ye ng'ololi eng ormarichok. Manyokor yetete boisionikyik, manyokor yewendi boisiet, tinye nyiganatet. Kale baibai chi nenyitat motienyi, makiteweri ye ng'ololdos ak bonikyik eng ormarich. Ara Winnie, kimakun banda nemie, ibetech kong'ung kuyemwoe kalewenoik 31 kaitet 10 akoi 31. Kale teche kot kwondo neng'om akokure manong'otionyi chito neng'om akokonyit ine amu atebenyi nekararan. Kale kotok akine manong'otionyi kokerkeit ak ng'oliondo nekamwa tienwogikab kolosunet. Kale kotok manong'otionyi yemitei ormarichok olin. Kotok akekonyit amu tililindo, amu atebet, amu kabwatutik ak ng'alalet. Akot ngosis buch kole kelen kotom komwa anum kiy. Akot ngomami kiy nemwoe ko ngosis kityo buch kole amu atebet ak panganutik ak ole teptoi kelen ngomwa ng'olio akot ndamwoe ng'oliot agenge. Amu tinye ng'oliotab Jehova, iywei Jehova, chame Jehova. Robert, ibindochi kong'ung betut nekait yekakekas kemwa kele eng arawetab 12 ikan kondochi Jehova kong'ung ak tetutikwok sikobit koberurok Jehova. Ara ngotebi mieindab Jehova kobotok yotete boisionoto akoi koit betunoto ko ingoek Jehova neteche kong'wong. Ongesa. Kamuktaindet Jehova laitoriatab sengwet ak ng'ony. Kimwoe kongoi mising amu boroindo ne inegei. Boroindo nekaikonech kebwa gaa. Kakemong'u eng ko amu ng'alalet nekami ko. Kakibwa sang yu sikobit konai ketilyonutik. Kesoe Jehova kele kiamisi Winnie indochi ak iberur tetutikwak. Iberur tilyanutichu tugul Jehova. Ngotok torornateng'ung akotok mieindong'ung eng kit age tugul. Amu kimetochin eunekuk boisionik tugul eng kainetab Jesu Kristo ne Kiptayandetnyo. Amen. Kongoi mising. Tuimbe pamoja. Makofi kidogo. Wakati tunaenda kwa introduction. Asikobit kenaige. Makofi kwa bridal team. Amenitendea mema huyu Yesu. Makofi kidogo. Tuimbe pamoja. Aha, huyu Yesu amenitendea. Aha, DJ. Unajua kunanga neno inakosanga praise and worship, ndio? Nimemaliza hiyo. Kwa hivyo kanisa tumemaliza. Very dangerous. Now I want us to go to introduction. Nataka tuweze kupata kujuana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So obwa tilione tukul tai alafu ndio tufanye intro. Ko sigik kikisiche checheket. Sigik kikisiche checheket. Sigindet Sigik chetai chu, boyot ni ko mama ni nikisiche ane ak ko senge ni tupcho ak boyot. Aya, mama kuja hapa. Ni ko boyot nebo Siwa. Boyot ni nebo Siwa ni ko mama ni. Mi boyot age nebo Siwa mongen ale miono anyun. Mongen ale kowo ano mi boyot age nebo Siwa kami tumi ko mama ni. Aya, mama ni nebo Kitale. Oh, manyo baba. Sasa hao ni wasasi. Ameje kama mama kobwa tai. Tupcho ak mama. Tuwa Oi. Awa mama anyun ak in. Oi, aja John kornyo. Tupcho ak John. Oi. Mama neo. Korup mama ni. Aya ko mama ni makakonai. Oi. Kongoi. Ketupche kure John Brigen kobun kamama olin. Yani kure kutupche mama. Oi. Kure John Brigen. Oi. Chu anyun kekureke cousin lagokab mama lakini akure mama lagochu amu lagochu tugul ko lagokab mama. Nani ko ni ko cheptab mama ni. Ko weritab mama ni. Ko chepyosetab weritab mama. Kakomwa ki? Sawa. Amache akur ka mama chunbo angotin mama watoto wakuje mbele. Mama chebo chepyoset bichu. Huyu ndio mkubwa, alafu huyu ni mama. Huyu pia ni mama. Mama. Mother ilo na nyuni. Mother ilo na nyuni. Ewe, ko mama. Ko mother ilo na nyu. Mother ilo na nyu. Sister in law. Oi, tupcho ak chepyoset. Ngoro wapi an? Kaon ana? Kitupcho ak murechu. Arnyo murechu. Bunu Siwa. Boyot akai. Kobunu Siwa. Bunu Nandi. Bornyo nebunu Nandi. Ko bornyo nebunu Kamng'ombe. Kami boyot lakini alikuwa na shida kidogo mpaka amepelekwa hospitali kidogo. Alishikwa na homa kidogo. Kobunu Kamng'ombe. Ko weri ko last bunu boyot akai. Boyot ni nguno uwe last bunu kachek. Brother nenyu kora ni. Kwa Kitale. Brother nenyu ni. Tupcho ak weri. Bunu Nandi. Kobunu Siwa weri, kotupcho ak weri. Murechu aeng chu. Bunu weri Kamng'ombe. Tupcho ak. Aya. Brothers sikinyokotachech chebo Kapcheborman chebunu yu. Kinyokotachech ko lagok lakwenyin. Asanteni sana. Ameja huyu ni mkubwa. Korup huyo kobunu Kitale kora ni. Koba Kitale ni. Koba Kitale ni kora. Koba ni Nandi, koba ni Siwa. Kilo makai pair. Sawa. Aya, isengeshek. Lagok neo ni. Kikitundi kap Stefano kolin ba Kipsongui. Senge nebo lagok. Aya, ko senge nebo lagok kora ni kikitundi bitono kap Katam. Ko senge nebo lagok ni kikitundi Kitale Kibomet. Ko senge kora nebo lagok ni kikitundi Kiptenden en Kitale. Sasa hii wenye wamekuja na kumi lagok. Kirwa? Anginye. Ai. Anginye. Mama. Aya, ameje lagok ab senge kobwa yu. Lagok ab senge wakuja hapo wote. The cousins. Yes. Lagok ab senge. Lagok ab senge. Watoto ya auntie au kina auntie kama umeona hapo mbele. Kama wako mbali pia iko sawa, tutashukuru. Lagok ab senge mkuje. Harakisha kidogo. Ya, mharakisha kidogo. Wapo kuja mbele. Kuja mbele. Kuja mbele. Lagok ab senge chebo lagok kas chu. Kikure Amos, kikure Kirwa, Chepchirchir. Yes. Chelimo. Asante. Alafu Mrs. Yeah, Mrs. Damas Kongwe. Wapi mwingine huyo? Asante. Ya. Sasa hii kimeche ama mandai sengeshechu ko sanda nawir nguno ak Jacob. Kure Joseph Rono, Jacob Rono, kikure Simon Rono. Ko lakwet nake huyo sijui amechelewa kidogo. Ko ni kokokas nikisiku bichu. Koko nikisiku bichu nebo Kapsile. Kapsile bichu. We. Oh, urani. Neribe gogo. Sikotie gogo. Boyot netie gogo. Koni kure Rebecca Rono. Pleasure. Mbarikiwe sana. Ni kuja. Sanda nao ni ake nenyo. Haya. Weri ko kasi nenyo tupcha mama nenyu ang mama nenyi. Kobo mo. So nguna kasin kabisa. Chuko isengeshekab Siwa. Wako na baba watoto wamesema. Ako wapi? Hii sengeshekab lagok chebo Siwa ndio baba watoto. Yes. Labda nangalia unge. Kongwe kabisa, pleasure. Sasa nyewe. Sasa najijenga jeka kwa lakwet nioni. Nebo Siwa. Huyu ndio mkubwa. Mfuatane bwana. Soko warubi. Soko rubi choice alafu hawa. Kongwe kabisa. Asante sana. Paimwa nenyunet boyondoni. Katanyone kuku lakini yeye alikuwa ameenda safari akarudi kama amechelewa. Kuku akine si mwingine. Ngalek alak chekokabit lakini alifanya juu chini mpaka akafika. Ku kikono chichi lakwet lakwana nebo Kimutai. Kongoi asante sana. Aya, obwa anyun tibikab kai takitar ketar chibornyo. Obwa tibikab kai. Kujeni wote tu. Chole nandia kwa ilet kamasha. Huyu ndio ameenda. Okay. Huyu ndio ameenda kakwani, kakekoite. Komakaro. Kongongalen ak wailet kamasha nye komakaoker. Angon akine komaya. Ite koit betusiek. Korub Chepchirchir. Korub Chepkoskei. Korub Chemtai. Ak yu tugul sere. Mubarikiwe sana. Sasa kigen ak kigen. Hii ni kijana cousin nenyu kijana my cousin, my brother cousin kijana. Aya sawa. Ka Philemon chu. Kemi yu boto tibik chun kalechokin kakilen ak wailet kamasha. Chepyoset nebo kai ko werit neo ni. Korube cheptakai. No, rube Kimutai, rube huyu ndiye anafuata na hawa. Nguno kap Kimutai chu. Mugoro sere nya. Oi. Sokorup Chepchirchir nakai, sokorup Cheptonui na kakwo koni. Bas akomi weri toet. Niton namwato yakibendoti konamwato rungut. Asante sana. Mungu awabariki. Sasa sitawacha ku amakochin kamama nebo olimbo ngo chepyoset ameche akur choronokchuk chekabunu Kitale. Oi. Joseph Salvagir, mi nikikure Salvagir. Alen karka Salvagir mache soro. Lakini kure Jonathan Meli. Hawa ni marafiki zangu ambaye tunafanyanga nao biashara na pia wakulima shubafu. Piju kama wakulima rahisi, wakulima shubafu piju. Na wamefanya juu chini mpaka wamefika, nimeshukuru sana. Tutawapea nafasi baadaye mtu mmoja aongee kwa niaba yao. Kikure Jonathan Meli. Kujijuko mheshimiwa, kikure Joseph Rotich. Kikure Kiken. Huyu ni rafiki yangu ambaye tumefanya biashara nao sana. Asanteni, Mungu awabariki. Haya, karibu. Okay, ngaib nafasi ni sakatak tugul kole uamune. Anendet kekurenon Musa Arap Martimi abunu Psigak. Kakibwa biikab Psigak ko ki sigikab Sara ne noton mama nebo Winnie. Ko nguno kemi ko ki sigikab Sara, kimi ko ki mameshekab Sara, kimi ko ki tilyonutikab Sara tugul. Ko kamoche atoi straight away. Kitinye sigindet nyo nekisichech acheket ne noton ko mama netai. Inendet nokere eng yo ko gogo. Gogo as nebo mama nebo Winnie. Ko inendet no sigindet nenyo nekisichech acheket. Amache kobwa sigikab Sara tugul anan ko akuiwogik ak kogoishekab Winnie. Obwa. Wamuru. Okay, koboto eng yu. Cheokere eng yo ko ki sigikab Sara. Acheket chekisuku Sara ko Winnie kokurenech as kabakui. Ko nguno kemi kuni ko ki sigikab Sara. Mi akui ako mi kokouto. Kongoi. Aya. Amache tupchosiekab Sara. Kiriboni Sara amu en mi masta nenyo Sara. Ko ngokas ole Sara onai ole Sara ko mama nebo Winnie. Obwa tai yu. Tupchosiekab Sara tugul. Okay. Chokere komi tai ng'wong tugul cho ko lagokyok acheket. Lagochu tugul chu ko siku sigikab Kamurkong kotupcho tugul ak Sara. Nguno ko miten mama ako miten mama chebo angot Winnie. Miten tugul yuto. Asante. Chu mi tai ng'wong yu ko lagokab senge chebo Sara. Kongoi. Aya. Amache wapi? Okay. Ngukatanyon arap sain asikobarta biik kyik anan. Aya, lagokab lemenyi obwa tai yu. Lemenyi nekakiborto eng yo ko chechik bichu tugul chu. Ngo age? Lagokab lemenyi cho ko kakibarta mama ko lagokyik chu tugul chu. Kongoi. Okay. Bichu mi tai yu ko tilyonutik kyok kora akobo kokwet. Choronok kyok. Kongoi. Aya. Bichu mi tai ng'wong ko bamwai chechok. Kwa ngunitoni ko lakweni ko tupcho ak mama nebo Winnie. Nguno sandet ko lemenyi nebo Philemon. Ko boyoni ko mama nebo bichu. Agere kuno. Sasa kongoi bamwai. Asante sana. Tafadhali ongira bok makofi kwa introduction, makofi kwao. Asante sana. Asante, introduction hiyo mzuri. Nitaka kukaribisha Samuel Kurgat. Bigogo korok chemi tai, otyei tai gogoinik sikisiku bichu. Haya, hawa. Asante. Sigikab Robert. Sigikab Robert kochu. Kutoka hapa na wengine hawakufika sababu ya time. Mpaka huko. Hao kuguni kemi ukai. Kemi mpaka hapa. Amiu agene. Haya, asante. Kapsenge chebo Robert. Kanyage mbele. Hapo. Jeez. Senge juu. Aya ka mama. Ka mama wote chebo yes, kanyaga mbele. Ka mama jo. Gumabwak chi. Wendi mama anegei, kalya. Aya jirani. Jirani, amamong tugul anyun. Sire jirani. Koib kasari asiakatak ale chamgei tugul. Uamune. Bas abwoti ale amu saisiek kokoibe nafasini kityo kole kongoi eng kabamwai, kongoi eng choronok, kongoi eng tilyonutik. Koin kilechini Winnie kongoi ako karibu kwetu kwa family ya Kaptumo teitesech. Komakitinye ng'al kiyoni kele tetutik chekakipangan tugul ak bichu ngo koyoe kamuktaindet kolititit asitun ketuiye tugul eng arap 12. Ko abwoti ale tun okas ole mi tumdo otokotin Ban Forest. Kongoi tuko pamoja. Komatindoi ng'al amu kimi koito. Mi betut nekebendi harusit nengwong betut karibu pastor. Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kokile betut nebo tumdo keboiboitu. Wacha kaa kukaa gloomy. Boiboitu, furahini katika Bwana. Bwana asifiwe. Winnie tunakukaribisha katika jina la Yesu. Karibu nyumbani, jisikie huru. Sisi tuwafurahi kwa sababu uliacha kila kitu. Nyumba nzuri. Ukawacha chochote hukutazama, ukaangalia Roberto. Kwa hivyo sisi tumefurahi. Tukasema Mungu akubariki. Mike Uskong, haukupima kimo, haukupima kiwango, haukupima vile alikaa, lakini upendo wa ndani uliamua. Si Mungu akubariki Winnie. Kichame biki huyo hata. Meger tuku kemigo. Kergongu. Kwa hivyo kwa ufupi tu nasema Mungu akubariki wazazi ambao wametuandalia siku hii ya leo. Mungu awabariki sana. Mungu awapatie hekima na ujasiri. Mama nimeona ni mama mkarimu. Winnie, ile upendo madhe yako naye, si ushikilie alafu ukae miaka mingi, si ndio? Ukae na amani. Kwa hivyo kwa ufupi tu nasema asanteni sana. Tutakuja kuongea wakati mwingine. Kwa majirani, marafiki na wageni ambao mlikuja, Bwana wabariki na watendee mema. Bwana wainue na wapatie upendo. Wenyeji wa kijiji hii, Mungu wabariki na wapatie tumaini. Asante kwa sababu Kristo tulimsulubisha jana, leo alikuwa anahubiri kule kusimu, na kesho atasimama na awe na mshindi. Kwa hivyo Kristo atafufuka ndani ya mioyo zenu. Disemba tutaonana na nasema Mungu awabariki sana. Chochote ambao mlitumia, Bwana wainue. Winnie, hii kitambaa ya white ni amani. Nyumba unajenga na neno la Mungu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Mwisho, huyo Roberto, usije ukaambiwa. Kuna watu wanajua kuchochea na kudunga na kudunga na kudunga. Lakini simama na imani. Amen. Yesu atakusaidia. Amen. Ripkongu, wakati mulijuana na Roba hatukuwa. Kolianya ni mami. Kaa na amani na Bwana akubariki. Hata sisemi bure. Wanaharibu na kudunga na kujoma. Roberto, makofi kwa ajili ya pastor tafadhali. Ai, pastor hiyo kanisa nataka nikuje hii Jumapili. Wewe lazima ni wafuasi milioni. Senge, karibu haraka haraka, unajua sherehe bila senge nayo. Senge, karibu senge. Kwanza huyu ni digital. Huyu ni digital, huyu si ule wa kusema sijui. Karibu senge magamua. Bas. Yeah, very nice. Karibu sana senge. Thank you so much. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Peti. Mimi ni shangazi. So Winnie, in short, you are highly welcomed to our family. Second, you should know that our family is extended family. We have people from Ainabkoi, and then people from Pan Forest, and others from Olare. So unakaribishwa sana nyumbani. Na neno moja tu, let God be your guide. Let God be your controller. Ngiteben ng'oliotab Mungu Winnie komami kiy netemenen. Ako kamache amwaun kora alechin kot ingen ile ye barakaita komi ng'ala chemoche kobendat kole. Ko kamache amwaun ale yetinye ng'olio ko kibarak kabisa kaptumo. Menyo gaa komosi inyoni kaptumo ak ile mi kuni akouni akouni kesotenin kulingana. Kakemwa achek kongoi kokonech Winnie ako kaketech Winnie kakonyo kotesech. So thank you so much. God bless you. Makofi kwa huyu auntie. Niliwaambia ni digital, wana English mingi. Thank you so much. You're very welcome. Hehe. Ndakasanga nini? Inga nao nani? Eh? Angon sayo much tomo kotuitos lakini nani ako nyi nae betut agenge anyone oling'wong. Karibu Apollo. Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe. Tusalamiane mkono juu. Gongoi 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 tayek tugul. Kwa sababu tulikuja na basi mbili na tulikuja na magari ndogo 100, watu wa kutoka Trans Nzoia County, simameni tu, alafu tuweke mkono tukielekeza kwa Winnie huko. Wapi ninyi? Wamama akaititit msing momojo tononse. Haya. Congratulations, kila mtu sema congratulations Winnie. Congratulations tena. Bas, Mungu akubariki. Uende salama kwa nyumba yako, uende utunze imani yako, uende ukae na Mungu wako, na kumbuka agui, kumbuka wazazi wako, kumbuka kila mtu. Bwana Nabii Philemon, nasema kongoi, asanteni sana, mbarikiwe. Hii ni sherehe nzuri na tuendelee kufanya mambo mazuri kama hii. Winnie, neno moja tu, nimeambiwa masani inakimbia sana. Zaburi 127 kifungu cha 4. Neno moja tu nimetafuta kwa Bwana, nikae ndani ya nyumba yake siku zote za maisha yangu. Sina mengi, tutarudi na amani na ninyi pia upande huu mpaki na amani. Okwe wale nakasanyunat kakemito ko ngolechech nguno in kakiam koito arawetab 2 tatyo kweriech kabisa akoi tun arawetab 12, arawek 10 ngwenuni. Iman? Acha. Moche sikewal sheria, moche alechi Attorney General sikokonech ngeba koito arawek 4 kwisha maneno. Koyam kounoto kongoi orobokwa hakuna maneno mengine. Makofi kwa mzee. Hiyo Attorney General itabidi umeomba kura fresh. Iko sawa. Thank you very much baba. Mama Araba Mai, karibu mama. Alafu Senge Jane, Senge kuwa tayari. Alafu Henry Kirwa kama mama. Nebukora mama. Aya, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Ubandai tumsifu Yesu Kristo. Mobai yakwe ko nok lakwet. Wotinye ng'olyot en kachek. Ara askine mitei yemekebe kongoi. Kongoi neo missing, kongoi lakwet ak choronokuk tugul. Kongoi akwek kabisa ndanamu kobwa. Ak achek is chekokekonok lakwet. Ara iskine mi komachang en ng'ala. Ng'alek chak ko ng'ering kabisa. Kit nemi kityo kongoi ak boiboiyet. Amu tumdo nekaketuiye ak betutab rani. Kabisa ndana kaketuiye kobiwoi lagok ak biik tugul. Ara kemwoe kelen kongoi, mami kiy neketese nesire notok. Katun kityo betut nebo tun kiyomisi lakwet, makiyomisi ra amu melobere kowek banda. Aja. Kilendi kityongon oret nito sine kakitorchigei ko nematya ak nematya akoi betut nokokimwochine en ko. Ara kilen kongoi ngoberu cheptolel chotok kongoi. Asante, ubirji makofi mama, makofi. Kongoi mjomba, kongoi mjomba. Sengea ulipokungit wenyewe. Huyu ndio niliambiwa ni mkubwa kwa yote. Na unaona hapana jokes. Muti kokalen. Okay, Bwana asifiwe. Asifiwe upande huu. Basalene taya jamaa la Jehova missing. Amu betut nemie. Tumdo nakakolili nebo cheptonyon. Cheptonui. Kongoi missing. Akwek Santana. Kongoi Bamuru. Amu mateiberber senge nenyu. Kongoi amu kaobwa. Tunasema asante. Kwa haya yote. Kongoi chitugul nekemuch iit tumi akanyo kero tumdo nekamieit nekakoberurok eng kap Jehova ak eng biik kora. Amache ang'ololchi che senge nenyu. Cheptanui, ebu simama senge yangu. I have a few words for you. Senge, kuna mtu alikuamulia uende kwako. Uliamua peke yako, sivyo? Kokayam mwanenyu ni senge. Ibikilgei. Irib kong'ung. Kit nekiribe kot, keribe ng'alekab Jehova. Wacha Biblia ikuwe dictionary yako. Ukisoma kila siku. Sokobit kolitin. Ako ng'atin. Akoborun oret. Irib kong'ung. Kikas imoche imwa ng'alek chechang. Kokimwa chi kole nyebut beek. Maneno yake isikuwe mengi sana. Keribe kot, ng'alek cheng'ering ak ng'omnotet. Ak kebois anyun kama familia keti chini. Wewe na Bamuru Robert, mwino mfanye kazi ndio watoto wenu wapate chakula, ndio familia ikue, sokobit kotakak toek akot chekabwa gaa. Ko amu kakoimeni, katakemwa chechang, tun nyekemwa tun betab tumdo. Ko ngoberurok Jehova missing ak kondoiwok kotekikeni betut nebo tumdo. Mungu awabariki sana. Kongoi. Asante. Joseph, Mheshimiwa Rotich atakamilisha akiendelea hivyo. Kongoi missing. Kainenyu kakokas komwoe MC ko Henry Arap Kirwa abunu Kipsigak. Winnie ko mama nenyinet ako sere chekabwa chemitou chebunu Kipsigak Kitale ko ang'ololi kwa niaba nenywa tugul. Boisiet namite ami Nakuru cham abune kila utou ko Assistant County Commissioner ngolindok anan DO ngolimbo na Nakuru. Kwa kibwa rani ukiamis mama ak kelechi kewe kot kuya kiamuan ibikilgei eng boisionikuk itech kong'ung amu kiteche kot ng'omnotet ak boisionik chebo eut. Ngoker Winnie no koteleli eng tai yo kuya kakocham kotos koro kotinye alama age tugul iman mi alamet nemitei katebe Robert ak family tugul. Mi alamet nekokerchi Winnie makimoche mutai takilen kikatu Winnie kotinye alamet nekimukotinye. Betusiechu makebire chi, makirobochi chi, ngolel chi keng'ololchin, kibendi dialogue, kibendi bipartisan. Makiname in koita ak kewire cheu chumbo Masimbo olin. So konoto kalechin Winnie kewe kot bikilgei. Amache asomok kora ale ongikilgei eng boisionikchok. Achek kamama chebo in Winnie ko kakomwa chi kole kamurkong Kipkenda sekemiat. Ko sekemik ngoloch ole boch ole mi. Angen ale ongen ole ng'omen bichoto. Tiong'ik choto ko ng'omen. Designers by nani eng naturally tu designers. Ngoba uya kole kwek kito nesuldoi. Ara konyoru kit nekararan. Iborib som kumyat koek keny. Ko ngomorib ha komakwekei ng'omnotet netinye lakwana kobunu solu olimbo kamama olin. Siborib komie soker. Mamwoe alen kole kingen bichoto komie. Ara bikilgei bosi lagokwok chekeberwok Kiptayat ak orib. Kakile ako ndenyoru tuguk chetia ako metinye biik kobuch. Yose ngap kele kebendi kelen konye lagok ata chichi kele komotinyei. Ak malik ketechu tugul chu sikolya bwone serikali yoto nyekepcheita eng serikali oli. So yekaisich biik ko ngosoman lagochoto atya kosir somanet nwa sikobit kotestai eng maendeleo nebo emoni. Chomyet kokergei ak leteptoi wine. Aker komi yo kole kakile wine ko kakichobe ra komoanyinyen. Lakini kotesetai kobendi kenyisiek akot ndabendi kenyisiek 100 kwendi kwanyinyitu missing. So chomyet nakotou rani kotomo kwanyinyit, tomo kono kityo kokilen kityo achamin alyon kakiba kot as kenyisiek 10 chemi tai yo kotok komie. Ngopkolen 20 kokachoba komie, ngopkolen 50 ikase kolen ngolen kosirto gogo kwa in barabara komi akui kolen mechakte so nyone karit. Amu ingen kole ngot kwoni awendi akine. So kimeche kemakwok sobet nekararan nekoi nobendi kot ko mutai oburote kutung'oi ako kakiberurok eng lagokwok chemi batai oli. Ako ngerib lagok cho komuch kamoche amwa nebo let ale ngerib lagok makingen kele tinye nee lagochoto. Ngap itepche metinye kiy age tugul lakini tinye lagok chekiberurin. Someshan lakwanatak ngosoman mengen ile nee mutai. Ara ko ingen ng'o kole eku nee William eng emoni. Chito nekale cham koldoti nee. Kingen ng'o lakini Sarah nguni mabai kotam ne Sarah ake noni. Ingen kole tinye lagok chemutai koiku kiy. So memete chi lakwa eng yo akameche amang'une kuni ale ongesomeshan werik ak tibik pamoja. Kiboiboen rani nyokeng'ololi kutit kele keng'ate lagocho kelechini bokilgei ak kokilgei. Kobunu amut Aldai kokoromitu beek chepin Nyanza yu. Otokos kabisa. Kokikoiti amut nekowendi Homa Bay. Komwoe kolen, komwoe bichoto kolen eng olimbo kap Lem olimbo Nyanja kelechini werikyok ocheng chepkondok kuyoche kokoek. Atya oa maisha kuyo ame chalwek. Kuyo ame chalwek maisha komie. Atya ocheng chepyoset nekararan nebunu Nandi ak alenjin amu ribin komie. Ara kamoche alechok werichu ngomosomonse keyai kasit. Ongesoman sikiweku lagok kobwa gaa. Ko ngomakiweku icheket chebo gaa kemut chebunu achek kora chetinye degree kora sikobit kocheng'at degree eng ano eng kokwoni. Ara ngot kesomesan ichoket sikorektoi kealde tuga kealde koret. Kamoche nguni ale kokole bichotok ngenam chi age tugul university netai korok ngoba university itar eng yoto lechi pap payslip netai no kikealda koret kikealda teta map keale eng Nandi lakini kiale nitoni atep kobai boisionichoto eng olimbo gaa manenyinet teibou ngomanyo gaa ilen kalia lakwet kikobunchi ako kaikoite. Kongoi missing siburok. Asante sana. Wapi makofi ya commissioner tafadhali? Kager commissioner ini angot akinamena kometinye makosa kotyachin. Makofi kwake tafadhali, especially ibo kutit. Twende kazi. Basi nachukua nafasi kuwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Nimeona hapa tumewakilishwa na counties kama 5. Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nandi, Kericho, Bomet. Na wakati wa introduction mulisikia sisi ni wafanyabiashara marafiki wa Philemon na ni wafanyabiashara pia wakulima. Siku ya leo tumefika katika eneo hili la Uasin Gishu tukiwa na madhumuni mbili. Moja ni kwa ajili ya sherehe ya leo. Pili pia tuone mali ndugu wetu Philemon alihamia. Sisi ni majirani kule Kitale, na alipokuja hapa Uasin Gishu sisi hatujawahi fika kwake. Ningependa kuchukua nafasi kwa majirani kuambia hongera kupokea Philemon. Na nimeona Philemon pia amejenga ujirani, tumepokelewa na majirani hapa kwa boma. So tunasema hiyo tu ndio njia ya kujenga misingi yetu. Bas, congratulations Winnie. Imekuwa heshima kubwa sana kwa family ya Philemon, ndipo unaona tumeweza kukutana sisi wote. Kama ungeponyokea huko kando sisi tungefika hapa kweli. So hiyo ni heshima kubwa. Na pia tuweze kukupatia heri wakati unaenda kwako, tukupatie baraka ili unapoendelea unaendelea ukiwa na baraka kutoka kwa wazazi, kutoka kwa mandugu, kutoka kwa hao watu wote. Si jamani, sisi tumekuja hapo kubariki tu hii watu, iko maneno mengine? Bas ni hiyo tu, tunasema Mungu awabariki, muanze maisha yenu vizuri, mtegemee Mungu, ageribe got ngelyepta. Ngelyepta ko ngalal ngalek cheiberuri ak cheonyiny sikotebi kot komie. Mungu awabariki sana. Asante. Bas. Amache siamwa akin oeng anan ko agenge. Tomo amwa choto achame akatak tugul chamanikab Jehova ale chamgei. Chamgei biikab Trans Nzoia. Chamgei biikab Uasin Gishu ano. Nguboto Trans Nzoia korok kaptumo anan ano ngianyorchini oloto. Chamgei biikab Sikak. Mi chorwa nenyun nebunu Sikak ni komur kong'ini. Woi inyenyi, kongoi inyewe, kongoi. Thank you very much. Koin ane kekurenon Matelo. Akomi Chereber, akobo Chereber. Kiokas chi nekile Matelo necham komi radio, u nekomi akot rani subui. Ara kongoi atochok obwa gaa kole cham amwoe ng'alek. Chereber olito. Koin ane ko kapcheborng'ony mongen ole kalya in. Kamoche kai sikona sikokuro lakini mokuro ako tilyonutik Mongen akot ale kikurekei ne. Chang, mi orit chechang. Mongen, so aisiru, ara masinayo. Komurkong. Tos mongen ole atilya neng'wong. Ongen chi nekile Isaac mi uwe. Nebo boyot nekilyoin kokoi eng yu. Komakile menyu, kolya memwaita akot ile ami yu. Akole menyu imanis. Ara in atilyonu nebo bichu tugul. Chu mi kimasi ako mi kimasi. Mi boyot nekai nobo cherang'any no, telel korok nobo ngopiet. Boyondo no ko chorwa nenyu no. Cham kimi tuwai radio. Mi anyun chorwenyun nebo kwong'ut nemi yu ne shopping nenyu, ng'etu kora Rotich. Very good. Chorwa nenyu ni komwowo akot in kaautie komi kanisa sakwek. Ara ii Sara, ingen ile oo Mungu kosir kit age tugul. Ko nginyo iker anyo kabisa ko yotelel ing yu komengen ile kakonyitin imanu. Ara mengen akot akine boyong'ung kole kokonyit kabisa omete iman biik akonyo. Ara kamoche isoro bokwong noton nekei oli. Ko noton nekamoche amwa kityo. Bas ko in motinye ng'alek chetya. Kongoi amu in, kongoi amu in korib lagok, kongoi Sara. Angen ole kiibunu. Lakini ole kiitu ko kongoi in Mungu komong'uk. Ako kakomwa chi lagok kole bo kwong'ut, kabo kwong'ut iman lagok. Ara sinonge irib lagok amu in. Apart from inheritance, amu si kakile chi nemalion ko ara sikonam ng'o kowapta ng'o akot kainet inegei. Ko kongoi amu in amu lagok chik kobit. Kongoi boyondo no iwendi olin inyone ilion iribei tugul. Ara ma yorib lagok kakoit kongoi akwek Sanja chobunu Keiyo. Keiyo soinan kiwek mix kiasi. Katakotwak Nandiech kocham otwoech. Kametok kalyau koro ngobwa Kericho moche otwa, kobwa Keiyo moche otwa, ngolen twoe biich. Ngu komete aisuru melen tamwoe sine masubi sioro tuguk cheoitoi. Bas komotinye ng'al kamoche kityo in omi gaa biik chok tugul kabaibai amu omi gaa makakas ale tilyonutik ko tilyon ara moche alya moche asisan ngotolein karibu. As amoche kityo ang'ololchi bichu ng'olyot agenge. Ngojo sandana telelo lakwet telel akinye ngoro amoche alecho amwa kit agenge alechokin eng ole kinye keny mongen anyun kole amwochi chuto amu yekai kokimoche kecheng karajan ki nemabitu kit nekelen kamuistei. Ako ngwakimut lakwet ipketerekta keminchi koik kama kitun. Mongen ale kalechok nebi kole ipkotuni anan imuti ako ngen ole imuti rani koromen keiyechu anan o len marwe moi sang. Konegei ole imuti tapkokurok anan kakoyam. Ko ngot kongen ole kakoyam omwoiwo atorchi ng'alek tugul. Ko ngot ko takelyoni kokany atui tutukin sibamwochi ngono. Amu cham keamchin ipkiamisi lakwet ngolin makiamisi eng gaa. Ara alya ataju bas koin amu kaosomon kolechi sin kongoi. Amoche kityo amwoiwo kit agenge amisenok sioibote. Bichu kimakongengei, tos kingengei? Koiborchin ng'o? Akwek? Bas kicham achek ole kinye kitunisiei kicham kochomchos sigik sikotuiyo lagok. Akokas ongen ole kiorebenech notok akwek kotuitosis siochomye sinyotuiyech ko ngap oberberech mutai olen oti kalya. Ara kamaibu chomye maisha. Kakas? Kakamwa chi akobo en Biblia akot ane kwaamte sinye 5 years ine ako kwanai ng'alechuto asirok. Ako kiamut chepyoset sinye meten makibendi kanisa inyegei koba ak chepyoset. Kisiandoi ane. Paeng amut chepyoset ale kaitit oloto. Kaikai kemi tuwai. Nguno kemi tuwai kameto akot ale ngawaitake ale. Ara kine kamuche alecho koba tuwai Makimeto age kaikaso. Ngot imache ikimitu iyonchi chepyoset. Ngot imache iuitu amu meche kouen murenik. Ko inye iboisie mbinu tugul kot kwo ano. Kaikas? Ko ko kamoche amache bosoman kitabutab Ephesians kong'ete 23 akoi 28. Komwoe role neng'ung akomwoe neng'ung. Kaikas o? Ongen saino ole chepyoso komoche kecham. Akomwoe Ephesians ko muren komoche kekonyit. Mengen cho kilen kakicham matamoche muren bekuk rani. Amun kamwok bikyok. Ndakibendoti rani kole teyok chepyosenyu sianam batet kole kobaibai nebo kwong'ut. Lakini ntawendi sikoname chepyoset amwe kabisa ale nechu yotyo kinye. Ikonyit Imoe siotebi nekararan. Icham Imoe sikoribin. Bas. Koyam kunoto biik chositun nyekemwa chebo emet kongoi. Makofi kwa mzee tafadhali. Oye, ai. Yele inendet nginam kole po. Kobaibai emet kabisa angot ngeite gaa ko saba kelen kityo ha ha ha. Lakini ngenamin. Wewe. Alion ye. Konikere mite age ole komi age ole. Bas. Bas, namna hiyo. Oye. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwa Batelong. Po, soto kosagen kipindi noton. Tui kong mwalimu. Betwa olotoune amu netai tumdo neuni awendi. Ko ameche ataune kit nemamwa chitugul. Kongoi amu panganet ak amitwogik chekakiam ra. Kangaitu ane kito netai korok nyonyo akoi bandayu. Aker bandaishek kole katepto mami ng'echeret nemoteben kole tugul. Ak abire picha. Ahakikishan ale kale ng'o tawendi age neuni. Kawe akoi yo kale welcome to my koito. Ibote ng'weny ing nolel kabisa kabir picha. Maale a mwalimu lazima aek starehe. Mami starehe yu. Taken advantage amu So we want to say thank you so much. Kongoi ing organization neuni menoe akot chito ile mi chereber. Menoe iman. Kotou onais nguno amu kamwa. So hii sherehe imekuwa moja ya kipekee. Kakeamisie, tumeshiba vizuri, tumekula safi. Amu ka agenda age noto nekakibwon. Mi chi nekawek ing yu amaamis. Mitei? Bas, arap Bitok makairo kakiamisie komie boiyot. We are very happy. Amu koi keleni kaamis toek kakai ko kasiamwa ane ale kaamisie ako kaamisie komie. Ngomayamisie ko shida yako. Mambo ni kujitetea. Ko kangaitu yu akere ale angwo akot arap chu ako icheket chebwone ng'alek. Kokimasi koma biikchok kibo olep Chereber. Madam nebo koi kametab Winnie kenetishei tugul eng school eng Useyo. Ko kakibwa yu amu kichoronokchik asinyekeungan mkono kekoito akichek lakwet. So sisi tumefurahi sana. Winnie, tunafurahi kwa sababu wewe sasa ni taita wetu. Tumekuja kufanya benchmarking. Sekena olep kekoitoitoi chechoket. Ngot keitu yu anan keit nusu nebo ni ko kongoi Mungu. So we want to congratulate you on this day. Tun kipkoimin bichu imwoiwo angen arabeti, angen madam nenyineti, angen akot Lucy, angen bichu tugul akot kwanitab Robert. Ngiroi. Kocham ketuitosi wiyao komongen, lakini kaketuye ra. Uboribwech Winnie no tafadhali mwende muchunge sawa sawa. Mami agenge ngicheket, mami age nikiketun anan kotunis. Ongip kemete kotyem soboni amu qualifying already. Mami chi nekelen ai mazoezi itunisie simete asinye itunisie asake. So wacha waende wajaribu maisha yao na kila kitu itakuwa sawa. Achek ko kemokyi chemiachen na tunajua kila kitu itakuwa sawa. Madam Sarah, we are so happy. Madam ino ko senior teacher nenyo. Na tunafurahi sana wakati tuko na yeye. Kikebwa yu relaxen pole pole kule nyuma. Akekere tuguk cheonyiny chekororonen chemi koroni. Ko tugul eng tugul kemogun nemie. Mzee tunakutakia mema. Ko ngawe kimasi kora ko mama nemi tai yu mokonye aker ko mother in law. Mother in law ngiro Joan. Yes, mama nebo lakwana kobo murun anyu real. So oroju biik chebunu olin tindo senge nekali. Ngiro senge. To senge. Senge ini komokonye. Ko in kongoi senge amu in makai ker ile kakimi kaa komie. Kwa hivyo tunashukuru. Ng'oliot kityo nomwoiwok Winnie ak in Robert. Kakile love is blind. Lakini kong'eten ra kobeku blindness. Kotou okerte as from today. So kang'ang'a konyek from today. Lakini kale chi mating'any konda tugul. Ker kidogo sikertoe nusu. Amu marriage making'onye tugul. Kongoi Matelong amu kele masirin bendo ako ndebo in SDA. Iro Matelong. Kole Matelong lazima awo akoi koi iba tumdo eng oret nekararan. Thank you Bwana Matelong kwa kurepresent Adventist Church. Mi konetik chok chemabwa amu kami kanisa. Nafikiri Sara utaelewa. Wapi walimu wa Lainguse? Nikimalizia. Simameni tu, Madam Sara aone mahali muko. Kabanoi. Orajun nuagen chechang. Orajun alak mite olin. So asante sana. Winnie, enda washa moto ya kwako na sisi tutakusaidia kuwasha moto. Haleluya. Makofi kwa mwalimu tafadhali. Asante mwalimu. Kongoi missing kutoka Bomet Pamwai. Ubunu Bomet, karibu sana. Kisha Kim and team, please. You'll be around, alafu marafiki watakamilisha. Asante sana. Kongoi missing. Anakata boyotab Kipsigis olwo amune. Chomegei missing. Chomegei olinyon bo Bomet. Abu Bomet korop Kiplogom. Nekiaonai. Koin amache amwa ale Winnie kongoi baba ak amache amwa ale roba siboirib lakwanon kokekonin. Ane ko boyon nesere konyun en tibik. Ane ko boyon nesere konyun en tibik. Ako kongoi Winnie amun koitekisei baba. Kongoi amun koitekis baba mwai. Kitomwochini biik betusiek kasarta age ale angot mewendi kanisa ameiwendi sukul tuyet nebo sukul anan ko kanisa komekomi tuyosiek chemi kasari. Ko tuyet neuni nebo tumdo lakwa nekakomusanian konyo gaa ni heshima kubwa. Ana une heshima. Mekomi tumwek chukibendi boisiek komwoitoti kole wendi lakwet. Kiyotito lakwet kwendi kokesunen Kipsigis kokure biikwak. Mekomi. Tumwek chemi ko sukul ak kanisa. Ingoik bahati kesich inoni bo koito ko moja moja. Ana une ko lakwet neuni nikotekisech ak komusanian konyo koboru sigindet ko boiboiyenyon. Boiboiyet. Amwoe sandanan ale kongoi. Robert, Irib lakwanon wei. Irib lakwanon wei ornyon. Rib sikoribin. Ak inyoru sobet nekararan. Kakomwa chi kole kowendi lakwanon kotilil. Bila mlama yoyote. Kongoi Kabomori, kongoi Kabitok, kongoi Madam Sarah. Kongoi. Kang'et akane en Kipsigis olimbo Bomet, ko kiokonu lakwa konyo gaa. Kiokonu cheptanyun. Kongoi en betuni amun koketuiyo ak tilyonutik chebo cheng'eten olimbo Kitale. Kitomo ketuiye. Ako kitesetai kora tilyandit kotakai kenoche tugul kibagenge. Amache amwa atindonion agenge ale kakomwa boyoneni kole ongerib lagok. Lagok kobo maana. Kimi akane kasarta neki kawe ngunon kokoit tibik 6. Amwoe ale akatinye tibik chesere. Ako choton 6 tugul ko kikiba Mwabwai. Ko chikikoyaan lagochoton otililit kouni. So tililit kouni ko lakwet. Ngwa lakwet iwe bichu. Kingebwone chepto neo koito en korenyun. Ko kikole mochomdoi lakwani. Kikaikaan kabisa kebe harusit en chepto neo nekiyat oretab lagokyuk abokonugei. Ko kinokonugei konyo weritab kai kong'eten oliem Nandi akoi Bomet. Konyo komut cheptanyun. Chepto kora nekiachome kabisa. Nekimochomdoi. Ako ki my first child kotyech university akoib degree kisomonen Eldoret Moi University. Amache amwa ale kongoi ngerib lagok kinde muguleldo kobo maana. Ak chomyet kobo maana. Yon kakekonin lakwet irib. Siriboke. Ak kostogei mawazo. Angomerib lakwetab chito koui. Koui sobet. Amache amwok ale kapyugoi. Tilyonutik Kakemwa kongoi mising kakekonok lakwet. Amun agenge en family ni kiokonu akane lakwet konyo gaa. Oborib lakwanon so boren. Bore kele bore. Bore kele bore. Iberurok kele iberurok. Kongoi mising sikiberurok ketuyen betut age. Ongebirchi eut boyot nekobunu olimbo koretab Logom. Nanam olbo kankorire lakweng'ung abore nenyunet inye. Obirchin eut iba. Kalyan mele inye koretab Barchok ile kele nebo Logom. Iba otinye ng'alek ak kwek en olobo Kipsigis. Ole Ukisema tu umeongea Kipsigis. Sema Kaiyo Kipsigisindet. Basi, I want to invite the brothers, the two brothers, Tim and Kim. Please, someone, where are you? Karibu, karibu, Tim and Kim. Please, one person or two, you can come say something. Karibu. Just come and, yes, unajua baada ya baba ni wewe. Adane nye, ongejer wiri bage birji oduro birji ne. Sauti DJ weke sauti, unajua watu ni digital, unaona venye wanakuja eh? Safi sana. Karibu sana Kim, karibu sana. Bas, la kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa hii siku ya leo. Ya pili, na pia tunakaribisha tena kwa mara ya pili hapa nyumbani. Tunawashukuru kwa kuja kwenu. Mmeacha kazi zenu mbalimbali ili mkaweza kufika, watu kutoka Kitale, kutoka Nandi, Kericho, Bomet na pia hapa Uasin Gishu. So hii siku leo ni ya dada yangu. Mimi ningemtakia kila laheri kwa familia yake. Tunamwombea ili aweze kupambana na ndoa vizuri. So Sina mengi. Niko na furaha tu kusikia leo. Asante. Bwana asifiwe. Cheptanui, I wish you all the best and go work hard. Bring your family in a good Christian way, just the same way you were brought. And then I wish you just all the best in your marriage. Asanteni sana. Makofi kwao tafadhali. Opirji makofi tafadhali, makofi kwa Tim and Kim. Thank you so much. You know, nimeita yeye alafu ananiuliza niseme nini sasa. Arori ne alo icherge boyondoni ng'alal. Tatun imwoe tugul betut age. Makofi kwao tafadhali. They have done a good job. You know, si kila mtu anaweza kuzungumza hapa mbele. But because of that, Winnie alisema lazima asikie kutoka kwa mandugu zake, which is so beautiful. I want to invite just Susan, before we cut the cake. Kale magi maje eunele. Amoge na menetu age. Magi maje eunele. Kimaje eun. Niwekee mzee kwanza nimtoe ama uenda tu sawa. Kale magi maje eunele. Kimaje. Sigod. Kimaje. Magi maje 50-50. Kimaje. Saigele niluput Joseph nadi. Nempaya. Kale you lie lie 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 lie. Saramek cheleker kecher. Bas komi kekitai nyo. Wale are gobe kelen chemng'oi. Chemng'o. Cheptonui. Cheptonui. Are gobe tugul asioker cheptonui. Asioker. Hey! Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Chereber. So ya kwanza ningependa kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo tukiona watoto ya watoto wetu wakipata nyumba. Mimi binafsi ni gogo ya Winnie. So nataka niseme asante sana watoto wangu kwa kuandaa sherehe kubwa kama hii, na sisi wenye tumekuja tumeshiba. Nataka kusema vile mwalimu ya Lengusa alisema ya kwamba tulishiba. Na part of sherehe ni kushiba. So nataka kusema tu machache kwa Kogo. Kogo, tumeongea na wewe kabla ya harusi, na enda shikilia hiyo maneno. Bite bi ngongu ngomye kaikas bi komwae kole kiribe kot. Ndakibe keribe kot amakitekemite acheket. So kararan kot, mat kolechin chi ui kot anan kolechin makararan kot. Kararan kot, birib lagokuk ako kit nebo maana ko iribe kanisa. Alen achame akatak tugul ngainetab Jesu ale chamgei. Kou ye kakomwa tupchenyu ako mama nenyu. Winnie, kiketebi tuwai, kikeng'alal tuwai chechang. Mami kiy neamwoe. Ibitebi eng kong'ung ak ibaibaitu ak ieku lapkeiyet eng koing'ung. Amu achek kemeche kityo kekere ko ibaibai eng kong'ung ak iribe kong'ung komie kounoto. Abaibai amu my sister noto Sarah. Kikitebi tuwai ako kiketebi tuwai eng oret nekararan ako kikorib konyi akine kounito. Ko mami kiy nekemwoe, nito ko ng'oliotab Jehova. Mang'ololi kakoyamech, amoche ale kityo kongoi tumdo, ngiberurok, lo banda, kiboto cheloen chekibendi akichek. Kainaik ko Sarah Kosgei kounotok, abunu Nandi County, Kipsigak. Ngiberurok kounotok, kongoi kaikaotache chokokebiye. Kongoi Sarah, kikisomoni ako Sarah, kikimi pamoja, sisi tumekuwa pamoja kila wakati. Asante. Kongoi tumdo nyo. Konyo asaiwe. Teje kwanda tingo asaiwe. Okusene berbero asaiwe. Hey, akoni Bomet nana mwau. Ile asijija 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 asijija. Iko stay yano eno lubo nande. Asijija. Ige ukaibaibaito. Ai telata. Ajijija. Mkaribia hapo kwa kika. Ajijija. Hey! Bridal team, we are going to cut the cake. Twende. Ajijija. Ajijija. Bridal team. Bridal team, please join. Pole pole tu. Yay. Yay. Ai. Yay. Aha. Yay. Ajijija. Ajijija. Babwai. Asante. Ai. Ajijija. Ajijija. Uniundia che bye bye DJ. Hey. Akotoi tumdo ingen ile ketile keki ko tumdo isno age. Kifyak. Ahai. Ai, asanteni. Twende kazi. Ai. Ai. Che bye bye. Twende. Nyo. Ai, asai. Yo sita itoego. Itien hallelujah, itien hallelujah, ele chelala. Asai jepkori. Yo sita itoego. Asai jepkori. Yo sita itoego. Ole nyone chelala. Asai jepkori. Yo sita itoego. Nyone chelala. Asai jepkori. Yo sita itoego. Aya. Onge norurbege. Onge norurbege. Onge norurbege. Onge jena. Aso. Irurbe warango nagenutatu konaishe tanga ogesena kwetwanyi. Twende. Irurbe warango nagenutatu konaishe tanga ogesena kwetwanyi. Okay, gesen. Karibuni nyumbani. Ogesena kwetwanyi. Kuja moja tu tuende alafu turudi vizuri vizuri vizuri. Ogesena kwetwanyi. Hey! Okay, gesen. Ogesen lakwet. Hapo sawa? Aha, ogesen lakwet. Irurwe. Irurwe kora konagenutatwi. Twende. Konaishetanga. Ogesen lakwet kwanyi. Twimbe. Irurwe kora konagenutatwi. Konaishetanga. Ogesen lakwet. Twende kazi DJ. Okay, guys. Tano. Ai. Toroj akicham akitebe chametabgei. Toroj. Twende. Toroj akicham akitebe chametabgei. Asaiwe kwenu nyokorok, asaiwe lagok. Tembea nayo tu. Indoiwe Kiptayat korok, indoiwe Jehova asai. Toroj akicham akitebe chametabgei. Imite koboyo asai, koboyo kiselel asai. Mpaka Sege anasikia vizuri. Saramek chegergei asai. Yeah. Very nice. Very good. Yeah. Very nice. Very good. Yeah. Very nice. Hey. Hey. Bye bye mugule. Bye bye mugule ndogomo. Alafu akina mama mtajitayarisha hiyo manyimbo tutaimba vizuri kabisa. Eh. Kuja ni vizuri. Aha. Kuja. Ay, march nayo. Hey, bridal team. Let's go, let's go. Najua tumewakazia kidogo. Hatimaye ni leo. Siku gani? Ni siku yetu. Hey. Siku yetu muhimu. Roba. Harusi yetu. Ama ni Roberto. Roberto Carlos. Kwetu ni kitu. Kwetu ninyi ni ndugu. Leo na kesho. Harusi maua. Mari mari wanapendeza. Leo ni furaha. Shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Siti, siti, siti. Haikuwa rahisi tufike. My baby. Leo. Hey. Na hapa tulipo. Ndiyo siku yetu. Muhimu. Twende. Let's go. Hey. Twende. Pole pole tu. Asante. Wa. DJ. So kabla hatujaendelea, napenda kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tusalamiane hivi tukiwa na furaha. Bwana asifiwe. Tunasema karibuni kwa nafasi ya kukata keki. Tunataka kushukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa. Asante kwa msichana wetu Winnie, tunashukuru. Asante kwa wazazi wa Winnie, asante kwa wazazi wa Robert. Karibuni wote ili tuweze kuendelea kwa kipindi ya keki. Jina langu naitwa Margaret Meto, nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nataka kumpatia hao madada wenzangu tuweze kuwasalimu alafu tuweze kuendelea pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nina shukrani siku ya leo na nimeshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha wote tukafika mahala hapa siku ya leo. Tunasema ni asante na karibuni nyinyi wote katika sherehe hii ya Cheptanui. Mbarikiwe sana. Kwa majina naitwa Stella Bet. Bwana asifiwe. Tusalimiane hivyo. Bwana asifiwe. Ni siku njema. Nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Kwa majina naitwa Eva Ngetich kutoka Kericho. Na tumefurahi siku ya leo sababu ni siku ya kipekee. Tumeimba wimbo tamu na tumefurahi kwa msichana wetu Cheptanui. Mami, tunakupenda. Ukiona tumejaribu kuimba, tunakupenda. Na siku hii ni siku yako yenye Mungu mwenyewe alipata kuandaa. Kwa hivyo ujisikie huko vizuri na Mungu akuinue na akuongoze unapoanza maisha ya kuishi kwa nyumba. Kwa hivyo mtupee wimbo kidogo tujipange ndio tuanze kukata keki. DJ, wimbo kidogo. Komiten makatiat ireyu nekakichoran inendet kokata metit kou yekataita en inguni. Very special lady. Kimache onokuta betut ne inegen wendi kotile kekit. Amache amwaun ng'olyot agenge nebo Jehova. Isaiah 60 verses 1. Kole ng'et iluun amun kakoit lapkeiyeng'ung. Bwana asifiwe. Kakoit lapkeiyetab cheptonu. So ng'et iluun any ak ibartege. Yeiwendi the other side ibe iluu kou yekelach tuguk chelelachen. Ibe ai imanit kamatik chu echen kokakotwoisi ng'olyot nemiten Tito 2:7. Kole kamatik chekakoekitun kole onete osotik chemengechen. So kinetin en betutab rani kele yeifukoni komosin iwe ak kalyet nebo Jehova. Komwa ng'olyotab Jehova en Psalms kole kou yekiyem tulonok Jerusalem kole koyeme Jehova bikyik kounoton. Yeiwendi a new place with new people koyamin Jehova kounoton en kainetab Jesu. Amen. So makimoche kibet boroindo, kimoche ketil kekit amun kingen kele loen toek. Kimoche kotil kekit Winnie. Thank you, Father, for this day. Thank you for the people around here, and thank you for this cake before us. As we are going to cut it, may it be of blessings into our bodies. In Jesus' name I do pray and believe. Amen. Africa. Kata, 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 ikeki, kata, kata tuioje, kata, kata, kata. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Oh, tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Oh, sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Tufurahi sote tukiingoja, ahe. Tufurahi sote tukiingoja, ahe. Oh, tufurahi sote tukiingoja, ahe. Yeah. Tufurahi sote tukiingoja, ahe. Tuna meza mate tunaingoja, ahe. Tuna meza mate tunaingoja, ahe. Oh, tuna meza mate tunaingoja, ahe. Yeah. Tuna meza mate tunaingoja, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu. Hey, hey, Roba. Mamba huyu hapa. Aha. Let's go. Hey, shemeji. Yeah. Mimi na mapone na waletea kifaa hicho, chombo hicho. Wala akifaozi mwamba, ana matatizo mwamba, tajiri ana baya mwamba, yani tembele mbele, wacha pite mbele, apite mbele. Let's go. Namleta shemeji yenu mumuone. Let's go. Namleta shemeji yenu. Bridal team, I don't see you. I can't see you, bridal team. Mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa. My chapel, una meta meta, bado. Unatetemesa. Ate ate tetni. Aye aye yengni. Ate ate tetni. Unatetemesa. Ate ate tetni. Aye aye yengni. Let's go, ladies. Hapo. Wanaume twende tu. Ai, ladies. Hey. Shake, shake, shake. Shake. Twende. Ladies. Hey. Let's go. Wash, wash. Wanaume wanakaanga tu ngumu kabisa. Hey. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zobu, zobu, enyimba, master. Toya dike, menu dike. Toya dike, menu dike. Iye jamara dike ruenu, ebwe chenjigo. Iye jamara dike ruenu, ebwe dagarigo. Onwere ngabasị, ọ na-emekasị. Onwere ngabasị, ọ na-apịakasị. Ebube dike, ibe erikekwe. Nwanyị manarịa, achaluko dike. Yes, yes, let's go. Hey! Wacha muone mambo sasa. Ai. Ai. Hey. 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 Wa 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 wa. Hey. Wapi makofi? Aha. Ndio. Ay, ay, ay. Yes. Hey. Let's go. Mwanaume huwa hawapigi magoti, sisi ni wale wa kupeana tu. Ndio hiyo. Makofi. Hey, hey. Ambana. Let's go. Come on. Hata kama ni mara ya kwanza sisi kuonana, usiogope, nipe macho yako ana kwa ana. Let them share, let them share. Ndio hiyo mwanaume. Haya. Stay. Ngoma zalia na mimi nataka kucheza. Let's go. Kucha kucha. Let's go. DJ, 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 DJ. Thank you, thank you. Thank you, DJ. Thank you. Thank you, thank you. Wanalisha marafiki wao. Yes. Na hiyo ni ishara ya upendo. Yes. Hiyo upendo idumu siku zote za maisha yenu. Kwani tuwachapie makofi. Makofi tafadhali. Wamemchunga vizuri. Asante. Mkampenda, mkamlea, mubarikiwe sana. Asante. Amen. Tunahitaji wasasi sasa. Paki salama na Yesu. Amen. Tuwachapie makofi tafadhali. Amen. Wapi wasasi wa the other side? Sigi. Yeah. Inende William Samoei. Agolimnya Maita. Kago College. Yeah. We. Ongejamye ageboishe. Agolimnya Maita. Wanabadilishana leo. Leo wamesema ni flask ambayo ni kuendelea kunywa chai. Sote Golimnya Maita. Maita. Yeah, hey, hey. Ae. Tiendos tugul kokera. Kakolinjo mwaita. Kotamde western nebo ra. Yeah. Tiendos akike kokosike. Hapo simameni hapo tu. Mwaita. Koboiboiyet nemi emet ra. Yeah. Tiendos kikikosikera. Kakolinjo mwaita. Nenyaruten nenyalongen. Kakolinjo mwaita. Twende. Orera. Orera. Yeah. Orera. Yorera ya. Orera. Orera. Twende. Oe orera. Bariki bariki bariki. Bariki bariki bariki. Orera. Orera. Alafu unainama chini, inama chini. Oe orera. Orera. Kongoi tumdo chemarer. Inendet neabus nekiame areret kot koimen. Kongoi senge. Twende. Orera. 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 Orera ya. Orera. Orera ya. Oe oe. I want to see the brother team. Wapi team and Kim? Ama wenye watatusaidia hapa tafadhali. Orera. Hawa ni Kitale, asanteni sana. Na marafiki ama namna gani? Orera. Asanteni sana, may God bless you. Orera. Orera. Bridal team ladies. Wanaume ladies, mtusaidie ku receive mazawadi hapa tafadhali. Ladies, kuna zawadi hapa mtusaidie. Haya, zawadi nyingine hapo. Haya. Orera. Kosa isenge hapo. Leguse. Orera. Asante DJ. Awolalji DJs. Asante Leguse. Asante sana. DJ. Senge we. Rosma jawa mano. Senge. Hey, Senge. Senge karibu. Songa. Taijua Senge tai kidogo. Songa kando kidogo ona. Hey. Adab tete. Na basi nipewe zawadi pia hata mimi nipeane yangu. Hata wewe uko na zawadi. Senge. Wewe mune. Izamege. Kaka na sherehe la kati college ke makosaniwe. Akileheri kupika kuliko kukosa. Mama ni? Sherehe. Tos majabu. Nataka itujere Bernani. Wewe wapi zawadi yangu wewe? Wasicheleweshe Senge. Wasicheleweshe Senge. Hebu nana Senge. Ako wapi? Senge. Ngre. Senge. Senge. Senge alangu. Kaka Kanyalangwe. Sini God. Sini God. Sini God. Shey. Sandana. Ameche inai ile makimwaun angen ale matakotinyi chiyotok amu kamanekit. Ameche amwaun alechin chetupcho ak lakwenyon neo komi American Army. Nerube kokisokotioit mi KDF. Toet komi kesokoti kimeche kwo GSU. Kamwaun kityo singitepche ingen ile kibo jeshi kolinyo. Maybe tiny lakwenyon Sandana ngiro inye. Wapi wewe? Usikuse mtoto yetu please nyo. Ako kwa huko. Akuje kwa hapa. Akuje wewe. Kuja kwa hapa Sandana. Roberto. Roberto kilen Roberto. Kakikochi kainet rani. Roberto. Kongoi Senge. Senge. Keke amu maiken chech oret mama nenyu. Ye, she. Oroko. Ye, unakaa mwanajeshi. Jeshi la wokovu. Kongoi. Orjo sawati. Mam, mimi kama sangazi kuja hapa. Nyoyu. Ameja amisi niwe kot Senge. Kewe kot mama nenyu. Kot komakitangwe kot. Ameche kewe kot koma ng'alek tugul chekemwochin Sandana. Si maneno yote namwambia yeye. Maneno ingine nachochuka namwambia ile mzuri ile mbaya namwaga. Kaikasi? Nguno kaibun kichungit. Unaona? Kaibun kichungit mama neju. Kaibun kichungit, lakini kwa sababu unanga story mob, si unanga story mob, wacha ikae. Kononi. Kaibun kichungit, ile mzuri namwambia, ile mbaya. Kongiro ile magoi sisi Senge. Ukiona huwezi nyamaza, kaibun super glue. Imal kutit. Kai kasi Senge. Ye, imal kutit. Kai kasi mama nenyu. Mesikia. Mesikia. Sandana. Ukisikia umechoka na mtoto wetu ndiye glucose na lamba na unaendelea. Umesikia? Ukichoka shika glucose na lamba naendelea. Asonga mbele. Kongoi. Mam, ukienda kwa nyumba. Sasa logo pribri kumewe chemereret. Chemereret na tabomoa nyumba yako. Unasikia? Pitina na tabomoa nyumba yako. Kaika simama na nyune. Uko na mapeste, uko na marafiki. Lakini koma kila sait ketebe kapchoronok. Kaika si? You keep yourself busy. Kono still wayo. Ye, si sabrionik mama na ju. Amwa. Si sabrionik lakini kwa sababu sisi ni .com sufuria zetu za town asikwange chabu. Asikwange chabu sana. Napchila goja akot crochet. Napchila goja akot swetaisha. Kaika si? Umesikia? Kaika si mam? Aya, Senge. Sisi tulikuwa na pesa ya sherehe mzuri kama hii. Hata kama kuna chepkondoo kwa hospitali. Sisi tunataka ukienda kwa nyumba, huyu akikusumbua kidogo usijipatie pressure. Unasikia? Eh. Umesikia? Mimi kwa pressure. Umesikia? Eh. Mambo ni ya kuongea. Maneno ikikuwa ngumu, this is your partner in crime. Eh. Ubendi kabisa hapo tu. Kaika si? Pamoja. Umesikia? Mambo ikikuwa ngumu unaongea. Usijipe pressure. Unasikia? Eh. Maisha it's all about good vibes and inshallah. Eh. Eh. Kaika kutegemea good vibes. Kaika si? Eh. Ukisikia pressure inakuja, oroju balloon ikut. Nasikia? Pressure ikikuja ndio hii balloon na polisi. Eh. Kaika si? Ikikushinda ukipuliza balloon cha ikwishi, wazazi si akituita tutakuja. Si tutakuja. Watu ya kijiji si tutakuja. Sasa kazi yako ni hii. Sisi tutakuja. Unasikia? Polisi tutakuja. Unasikia? Unaita majeshi. Kongwe. Sandana. Sandana. Kesho ya pilipili, hii ni mbegu ya pilipili. Ameje bigol. Mtoto wetu akikukasirisha chuna pilipili na kula hasira inakwisha. Meeting la kwenye kaka si usiguse mtoto yetu. Sandana, huyu mtoto wetu saa zingine ako na maneno. Si umesikia nimebeba balloon. Saa zingine ako na maneno. Saa zingine unasikia anasema kale kama teju. Kale kalia. Shika kamata. Kamata mtoto wetu kweli kweli. Unasikia? Akikuwa ngumu ndio kamata, kamata kweli kweli. Unasikia? Shai. Sie. Sie. Senge, naona uko na marafiki. Please time, chunga time, chunga time. Usichelewe, unasikia? Maito gota akutongo itboyo, kaka itboyo, unasikia? Fika mbele yake, unasikia? Rip time nimekuletea sana. Wewe. Rip time. Shai. Sie. Sandana, unaona hii nywele? Nikekure Brazilian Air. Mimi nikekure Flappy King. Mimi nikekure Abuja Long. Mimi nikekure Nairobi Lines. Mimi nikekure Zimbabwean Air. Karibu na Flappy King for Foundation. Msichana yetu ang'are. Msichana yetu ang'are, unasikia? Kila time akuwa ameng'ara, unasikia? Endeleza mtindo. Hebu soma pesa 4200. No, only. Kongoi. Only. Kongoi. Senge. People will talk. People will talk. People watachimbua kitu mzuri. Kwa kile it is upon a tree that has fruits that people throw stones. Kaka simama nenyunet. Ngungisise len masoman. Kiawe sukul. Masikia. Kongoi, konguno watu wakiongea wewe unapangusa masikio. Kaka si? Ngong'ololdos biik ilen akoriuse boni nguno mariurse yani kibirtoi. Nguno cheni akiongea unapangusa ya cheni. Lea akiongea unapangusa ya Lea. Kaka si? Unapangusa ukitupa usijipe stress mambo ya watu. Somanua Biblia. Somanua. Unless the Lord builds the house. Kakile we. Unless the Lord builds the house. Kakile unless the Lord builds the house. The builders labor in vain. Kakile kobuch kasitab tekik. Kakile ngomatech kot Jehova kobuch kasitab tekik. Tokos kamwae. Kamwae Biblia. Tos kamwae. Testai. Unless the Lord watches over the city. Kakile unless the Lord watches over the city. The guards stand watch in vain. Kaikasi otege kongwang Jehova. Mungu first. God. Kongoi testai. Children are a heritage from the Lord. Kakile children are the heritage from God. Testai. Offspring a reward from Him. Kakile offspring is a reward from Him. Kakile the child is a fruit of your womb. Tos kamwae. Kamwae Biblia testai. Like arrows in the hand of a warrior. Kakile like arrows in the hands of a warrior. Are children born in one's Kakile youth. Are children of one's youth. Tos nimesema kweli. Si ni Biblia ndio imesema. Biblia imesema wewe risasi yako ni mtoto yako. Testai. Blessed is the man whose quiver is full of them. Kakile blessed is the man whose quiver is full with risasi. Kakile iberurot chitugul netindoi mochet nekanyikotyo. Tos kamwae? Sandana ni Biblia inasema. Imesema ukienda kwa vita na hujajaza risasi kukuba ni mapema. If you know, you know. Tos kamwae? Rjugawe, hakuna kulala, tunataka watoto. Asante Senge, wapi makofi? Asante Senge. Senge, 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 asante sana. Aligitieni jiboge. Otomagera boishe. Wazee wako wapi? Aligitieni ateni. Arwena gatai arweni. Aya wazee. Wazee tunaenda namna hiyo. Songa mbele. Alele nuro gendogo. Alele ngenge. Alele ngenge kongal. Alele kongal. Euro euro. Alele uro uro. Hey uro, Isaac. Alele uro uro. Hey uro uro. Bye. Isaac kumunoli baban forest keyo, hey. Bye. Ahaya, ahaya. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, nyuma kidogo, nyuma kidogo, nyuma kidogo. Nyuma kidogo. Eh. Ahaya. Aha, twende mbele, twende mbele. Haya, tusimame hapo wazee, gogatke makwaje, gogatke makwaje, tengbarat barat kwa juu. Alei kamutainde. Ahai yang yang. Ahai. Ahai. Ongea kidogo, kutengakusa, gogatke boishe juu. Ahai. Hapo sasa. Hapo DJ. Twende. Bado DJ sio hiyo. Bado sio hiyo ile nyingine. Ahai. Ahai. Salamiana sasa. Ahai ahai. Uro uro. Uro uro. Uro uro. Ahai. Ahai. Ngoja. Ngoja DJ. DJ rudi nyuma kidogo, rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo. Pororioshek ab Nandi DJ. Omi yotok? Pororioshek aenge. Pororioshek aenge. Kawakanam network. Uyo kibendi aya ngebe tai. Stano. Yey! Sigindet. Cultural Dictionary. Wah. Yeah. Haya. Haya. Wewe. Eldo Records. Haya. Bye. Yutan, Yutan. Piga Yutan. Hey. Hey. Twende. Aha. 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 Twende cross tu hivyo namna hiyo, ke cross ngunoto. Ehe. Atia sigegerge asigeleji ke kwaheri, sigeleji ke kwaheri, ongegerge keleji kwaheri. Alafu DJ. DJ. Obarua aenge boishe cho koiwe ak namo koyachen obarua ni kole. Wekea mimi. Onesha kebor komie mana. Twende DJ. Moja tu. Alia ngoma mi boyo no uno alia. Eh! Ogo baba. Nilikuta bibi wa kwanza Nairobi. Hey! Akanipenda na mimi kampenda. Nikamuuliza kama.